haba peujra singoh kon sidroe teuh, Fir'aun pih na hinan Teungku. Namrud pih sayang geutanyoe, peue nyang susah, peue sidroe dalam neuraka Teungku. Bék meunan leumah Teungku. Bék leumah sare-sare rayeuk tetapi yoh hideh Teungku. Pakri cit, namun sare-sare raya teuh tapi itu neuraka. Namun sare ubit-ubit itu syeuruga. Minimal geutanyoe adalah ka hana tajam that bak taat, bék tajam that bak maksiat Teungku. Nafsu dalam bahasa geutanyoe meurunoe, "Innan nafsa la ammaratum bisu." Nafsu beurangkasoe nafsu Teungku, hana teukecuali ureuëng ubit, ureuëng rayeuk, ureuëng bodoh, ureuëng alim, sama saja. Dia itu innan nafsa la ammaratun bisu'i. Nafsu itu adalah sangat gemar dan rindu kepada apa yang salah. Sehingga lé ureuëng-ureuëng ahli, lé ureuëng-ureuëng nyang ka troh bak tingkat makam bersih, meutuléh di dalam tulésan ureuëng-ureuëng nyoe, geupeugét sebagai pedoman udeb geutanyoe sebagai hamba Tuhan. Haddun nafsi, haddun nafsi fil maksiati adalah zahirun jaliyun. Haddun nafsi fil maksiati zahirun jaliyun. Nafsu ateueh nama nafsu, ijih hai tem meunyoe hana sapeue na keuntungan. Buet na faedah tan hai tem. Buet na gaji han hai tem Teungku. Ini nafsu Teungku. Kemudian adalah buet na hai tem meunyoe hana keuntungan, itulah nafsu. Dan yang kedua, nafsu tersebut dia adalah teumakot that keunong risiko. Bak ilée nyang keunong jra bak ujong, ét hana sagai faedah hai tem. Sama dengan nafsu adalah han jitem theun jra, dan nafsu sagai-sagai hai tem tinggai meunyoe memang item peubuet meunyoe hana faedah. Ukur geutanyoe, kita punya nafsu. Lalu kemudian adalah nafsu ilakée faedah. Faedah dua macam. Karena geutanyoe hissi adalah donya, tuboh, maknawi roh, maka taat, maka sama dengan tatanyong, pakon ureuëng bak bubuet salah galak dan pakon ureuëng bak buet taat beu. Padahai bandua-dua nan tong Teungku. Bak peubuet salah na keuntungan, bak peubuet taat juga na keuntungan. Tapi bak peubuet salah pakon tajam bacut, bak peubuet taat kira-kira meuntreuet sigeutô pakon. Inilah geutuléh lam kitab, "Haddun nafsi fil maksiati zahirun jaliyun." Khut bahagian keuntungan adalah haddun nafsi, bahagian nafsu. Artinya keuntungan nyang jiteumé lé nafsu meunyoe bak buet maksiat pakon bagaih. Keuntungan bak peubuet maksiat zahirun jaliyun, bagaih that Teungku. Deuh, bagaih that hana hék dan dikeue meuteumé. Beudôh, tajak bak sidroe ureuëng lheueh peugét geupeudong honda, mé neugunci nyang ilôb dum ho peudeb, cok honda bak plueng. Lheueh tacok nikmat sajan di honda gob tamé. Kemudian adalah na ureuëng tacok kantong, tacok sen lam kantong, tapasoe lam kantong geutanyoe. Lheueh tapasoe keuntungan laju. Nyang keudua, beurani meulakukan maksiat, meulakukan peurzinaan pakri, asai peubuet zina cit puah ureuëng peugét Teungku. Meunyoe meunan bagaih. Pakon bagaih item? Sama dengan jih gohlom tapula ka na hase Teungku. Gohlom peubuet ka deuh, geukheun teuk lam kitab, "Haddun nafsi zahirun jaliyun." Kenapa nafsu itu cepat sekali melakukan barang salah? Dikarenakan karena keuntungan dalam mengerjakan salah itu spontanitas, bagaih that meureumpok. Sedangkan keuntungan nyang peubuet taat, "Wa may yattaqillah, innal ladzina amanu wa amilus salihat falahum jannatun," bagaih Tuhan. Tatem iman, tatem peubuet nyang taat, keudroe keu syeuruga, hana ijoi kheun Teungku. Kon lheueh seumayang ban tabuka seujadah ka na péng miyueb, hana Teungku. Kon lheueh seumayang kira-kira teudeungoe ka na barang keudè Teungku. Teuka lheueh seumayang geutanyoe ka meuteumé laju tamong lom nyan. Pakri cit falahum jannatun, keudeh uroe akhirat. Pahala na tapi treb. Maka karenanya beu-o bacut nafsu bak peubuet taat, tateupeue na keuntungan tapi hana spontan. Inilah memang nafsu ateueh nama nafsu, hana si sidroe dua nyang ka takhsis. Meunyoe meunan, meunyoe ka leubeh teutarek geutanyoe keupada keuntungan nyang abadi ketimbang dengan keuntungan nyang sementara, maka menunjukkan nyang bahwa itu sudah berbeda nafsu dengan po, ka meulawan. Tapi meunyoe leubeh teutarek keupada keuntungan nyang spontan, beu-o bacut bak keuntungan nyang teukat, maka meununjukkan geutanyoe mantong dikuasai lé nafsu nangku. Jamaah nyang teuhoreumat, seiring deungon peue nyang neupeugah di Abati nangku. Antée lheueh keu tapeugah mantong lé nyak tateupeue pat tinggai teuh nangku. Setiap Ramadan nangku melakukan salat tarawih, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. 90 teumpat meunan nangku. Meunyoe na ureuëng seumayang 104, 90 meunan nangku. Meunyoe na 10 boh teumpat, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira hingga wa ana minal muslimin, baru a'udzubillah, bismillah. 90 teumpat, innaka hamidum majid, assalamualaikum warahmatullah. Tetapi meunyoe na 10 boh teumpat hamidum majid, anta troh bak ujong, inna na'udzubika min adzabil qabri, baru ta kira-kira jih tasaleuem nangku. Nyoe nangku. Pakon nyoe bagah, karena phui nangku. Tapi sangkira memang Hamidum Majid tasaleuem ngon Ghafurur Rahim jai that pahala jih, hana ijok nyoe nangku. Tapi sangkira innaka Hamidum Majid 50 gaji. Innaka Ghafurur Rahim 200 gaji, tetap Ghafurur Rahim nangku. Toh contoh nangku. Takalon alam geutanyoe nyang maju nyak jeuet keu pedoman nangku. Jinoe adalah BLT. Bantuan langsung tunai. Meunyoe awai 600 sibuleuen, karena memang dudoe, oh dudoe ka 300 sibuleuen nangku. Nyan óh geubagi BLT lé ureuëng bagi, karena nyoe ka geujok lé negara keu geutanyoe. Meunyoe uroe geubagi biasa-biasa aman, payong hana payah mé tarek uroe dan payong hana payah mé ujeuen. Antée that ujeuen uroe nyang geubagi kiban nangku. Uroe bagi BLT ujeuen nangku. Cit nyang padit droe nyang hana hadir lam meulasah jak cok nangku. Mandum jak nangku, karena hana waki nangku. Jak mandum nangku. Kon tajak ujeuen, adak ujeuen pih tacok pisang ataupun tamé payong tabalot. Pakon? 300 nangku. Inilah spontan nangku. Tapi pakai jak nyoe ka keu bèk tajak meulanyoe beuet meuseujid pakon reudok nangku. Sigoh na pahala nangku. Nyan bak tanyoe nangku. Nyoe na bak tanyoe bakri, nyang keuduek mutu teumantong mandum teuh nangku, kon sidroe dua teuh, mandum teuh meunan. Ha, jadi dengan karena nyang demikian, geutanyoe mantong innan nafsa la ammaratun bisu. Andai kata sepakat mandum teuh meunan nangku. Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira hingga bak ujong keudeh bakri. Ha, min adzabil fitnin wa min adzabin nar, seunang. Jak meuseujid nyoe pih lagèe nyan seumayang tarawèh. Jak meuseujid jéh pih lagèe nyan. Jak meulasah jéh pih na. Ho neuk plueng nangku. Tapi ndak tajak keunoe lagèe nyan, dah ho laén, innaka hamidum majid saleuem. Taplueng keudeh, ideh 45, inoe 7 teungoh nangku. Ha, inilah kita. Para hadirin, nyak tateupeue mantong kon salah saleuem innaka hamidum majid, kon salah nangku. Ada Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ka sah nangku. Ka lheueh habéh rukon, ka lheueh na sunat abaan, hana peue lé. Tapi kon nyan bicara, haddun nafsi, itu bicara. Bahagian nafsu meunyoe bak barang nyang mungkar, pakon bagah karena adalah nampak dan pakon bagah karena spontan. Dan kemudian bak barang nyang neupeugah lé Tuhan, "Innalladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar," pakon memang hana bagah-bagah piôh nangku, karena azeub kon uroe nyoe nangku. Tapi uroe nyoe kira-kira jipeugét tindakan soe nyang hana, meu'ah nangku. Soe nyang hana suntik, dicabut BLT nangku. Nyang hana theun. Soe nyang hana suntik, jadeh hana jeuet keu kawon nangku. Ci peuriksa bak droe hana teuton. Inilah spontan nangku. Kon salah nangku, hana salah. Kita enggak bicara salah. Tetapi kalau neukheun lé Allah Taala, meunyoe hana meunoe kah hana lôn bi. Meunyoe hana meunoe kah lôn pulen pakri lôn peujra. Haba peujra singoh kon sidroe Fir'aun pinah inan nangku. Namrud pih sayang geutanyoe peue nyang susah, peue sidroe dalam neuraka nangku. Bèk meunan leumah nangku. Bèk leumah sare-sare raya tetapi yoh ideh nangku. Pakri cit, namun sare-sare raya teuh tapi itu neuraka. Namun sare ubit-ubit itu syurga. Minimal geutanyoe adalah ka hana tajam that bak taat, bèk tajam that bak maksiat nangku. Siri mantong ka teumasok ureueng pilihan nyang musém geutanyoe nangku. Tetapi adalah meunyoe bak kira-kira jih atoran nyang keuntungan spontan, cepat sekali reaksi. Atoran nyang neubeutôi lé Allah Taala keuntungan abadi meutreun-treun na nahan. Meunyoe singkat istilah jih antara udeb ngon maté, udeb han maté pih hana nangku. Ka keumeunai teungoh-teungoh puta-puta meunan nangku. Seungoh that sampai maté pih hana, ramé leupah na, meurot ureueng pih hana nangku. Tetapi cubalah nyang teujadi umpama dipeugét, peue nyang peugét nyang demi keupeuntengan cocok deungon nafsu. Lheueh meugreb peugét pengumuman, poh 9 padat lapangan hana pat duek pakon keuh. Inilah karena cocok dengan hawa nafsu. Karena ialah cukup keuingan. Meunyoe meunan keusimpulan. Toh nyang rasa jih gét hana taturi lé tanyoe karena ureuëng na iéleumé niet pakri. Jalan turi mudah that nangko. Na meuri beu-o, tatanyong bacut, beu-o, nyang gét nangko. Antai geupeugét barang nyan na galak that galak, nyang kureueng gét nangko, keu hana gét nangko. Asai nyang beu-o bacut, nyan tanda gét. Nyang hana that beu-o galak, nyan kureueng gét nangko. Tapi keudi bék pakat peugét beuet hinoe pati kan. Pakat peugét peue laén, ramé peugét peue laén nangko. Walaupun peue laén nyan pih ibadat cit, tajak nangko. Pakon? Karena na bacut kira-kira. Tapi nyoe pakon hana pakat peugét nangko, karena hana that spontan. Tateupeue nyang bahwa hinoe na laba, hideh na laba. Tetapi laba hinoe adalah deuh, laba hideh treb deuh. Hinoe na risiko, hideh na risiko. Risiko hinoe spontan karena ipreh bara u hana STNK moto teuh. Tapi risiko singoh hideh uroe akhirat ngon malaikat, hom lah takheun. Apabila tapeuhom, apakah lepas? Tidak akan lepas. Maka karenanya sidang jamaah yang terhormat, kembali kepada bicara lagée nyan. Lam dua macam nyoe, nyoe penyakit nangko. Wa haddun nafsi fi ta'ati khafiyun batinun khafiyun. Wa haddun nafsi fi ta'ati batinun khafiyun. Keuntungan yang menyangkut keumeunafsu bak taat. Karena meuiman dan amal saleh syurga. Karena tatem peubuet jroh kepada ureuëng, maka Allah Taala geupeugét jroh kepada geutanyoe. Kemudian karena geutanyoe tapeugét buet gét, Allah Taala akan ijok gét. Nyoe memang dalam aturan jih, ahsin ila muhsin. Kemudian bila ipeugét gét lé gob, tapeugét gét, ureuëng peugét brok, bék tapeugét gét, hana ék tamé lom nangko. Kemudian geutanyoe pakri cit tasyukur nikmat Allah, mudah-mudahan Allah hana ék tamé lom nangko. Tetapi namun hana ék tamé lé geutanyoe beutayakin teuh atra nyan apakah kon nyoe. Tetapi inilah haddun nafsi fi ta'ati, na keuntungan bak taat, na pahala bak taat, na tamong syurga bak taat, dijih kon hana, na, tapi adalah khafiyun batinan. Hana di permukaan dan teusöm bacut. Pakon teusöm? Hana mata até. Tapi andai kata mata até na, maka memang teusöm di mata ulée, maka leumah di mata até. Geutanyoe nyang bergerak di mana perintah Allah Taala nangko, bukan justru karena adalah mengikut dengan hawa nafsu dan mata ulée. Seukira mengikut dengan mata ulée, jra bacut bak tapuasa, hana soe tem nangko. Pakon? Karena puasa ngon hana puasa sama deh kalau lé ureuëng. Yang penting taperi peuhék-peuhék droe mantong, lheueh pajoh bui rumoh teubiet, hana peue-peue nangko. Hana meuri, beda ngon seumayang, meunyoe ka tateumé lam sijik keue keudeh nyan ka keu ureuëng seumayang. Jak-jak ileung keudeh hana keu ureuëng seumayang nangko. Pet duek mantong hana keu seumayang. Walaupun na peugah nyan seumayang asli lagée nyan hana payah dong lé. Ha, nyan tinggai bab droe jih. Oleh karena demikian, sidang jamaah yang terhormat, apabila geutanyoe ka tayakini lagée nyoe haddun nafsi fi ta'ati batinun khafiyun, maka ujong pakri, ujong jih adalah wa dawahu fil khafi. Ubat barang nyang teusöm adalah leubeh puih. Ubah barang teusöm puih, pakon hana deuh ngon peurasaan. Iklik aneuk miet golom jeuet peugah haba nangko. Magreb phon susah mak, susah ureuëng chik jih, hana teudepu-depu boh keu ubat nangko. Rajah nyoe kon, boh ôh lawah kon, dum peue kon nangko. Pakon? Karena hana teudepu sakét. Tetapi aneuk miet nyang ka jeuet peugah haba ka i teumpat sakét, ban ka iklik pakon sakét nyan, subang meuseupet mak ipeugah. Tabuka subang nyang ka meuseupet, puléh iklik nangko, nyoe ka deuh. Oleh karena nyang demikian, lé geutanyoe adalah bék ngon tatakat lagée nyan. Pakri cit adalah yakinilah nyang bahwa ngon peue deuh taeu nyan deungon sinar até.